Tēnā koutou e te whānau, ko Hangenge Karaune tōku ingoa Māori. He karakia, he mihi nui tēnei ki a Io, me ana āhuatanga katoa. Mihi nui ki a Io, nanā te kore, nanā te pō, nanā hoki te ao i whakatīnanā. Rā, ko Ranginui e tū iho nei Rā, ko Papatūānuku e takoto ake nei. Kātahi ka puta a rāua tamariki nui tonu, rā ko Tāne Māhuta, ko Tāwhirimātea, ko Tangaroa, ko Rongo, ko Haumea Tiketike, ko Ruaūmoko, ko Tūmatauenga, tokona ā Ranginui ki runga. Ā Papatuanuku ki raro. Ka puta te whai ao me te ao mārama. He rongo wakeria ki runga ki a Tina, Tina, homi e hui e, tāki e. He waiata kīnaki. Te aroha, te whakapono, me te rangimārie, tātou, tātou e, he tangata kē mātou, he tangata kē koutou. Engari i tēnei wā, tātou, tātou e. Nō reira e te whānau, tēnā koutou katoa. Tēnā koe e te rangatira hāngenge Karaune, thank you for sharing your karakia with us, uh, he mihi nui ki a koe. Whānau, uh, let's try it out now, let's use the mahi rākau o Te Ātarangi, here we go. Our surroundings, from the void of unlimited potential. We start by acknowledging a source, a source of creation, a source of unlimited potential from Te Kore o Te Koringa, from the darkness and unknown, me te pō, the source of creations and the universe as we know it. We acknowledge Sky Father, surrounding atmospheres and beyond to the galaxies. We acknowledge our place of dwelling here on uh, Papatuanuku, with Ranginui and Papatuanuku, Mother Earth. The primeval forestations of our planet Earth, Tāne Mahuta, the weathers, the winds of life and well-being, the oceans and the bounty and the vastness, the sources of food, nourishment, and the sustainability for the generations yet to come. We acknowledge the earthquake, the volcanic and seasonal activities, and humanity with an ability to think and the capacity to choose. Much gratitude to stand as leaves and branches of the tree of being in a world of enlightenment, technology and advancement. There's a call for unity and to gather as one. Tis people, tis people, tis people. Lest you be lost, taku tino ao tukupu, my one and only universe. Let's try it together whānau. Mihi nui ki a ia. Nā nā te kore, nā nā te pō. Nāna hoki te ao i whakatinana, arā ko Ranginui e tū iho nei, arā ko Papatūānuku e takoto ake nei. Kātahi ka puta a rāua tamariki nui tonu, arā ko Tāne Mahuta. Ko Tāwhirimātea. Ko Tangaroa. Ko Rongo. Ko Haumia Tiketike. Ko Rūaumoko. Ko Tūmatauenga. Tokona a Ranginui ki runga, a Papatūānuku ki raro. Ka puta te whai ao me te ao marama. E rongo, whakairia ki runga kia tīnā, tīnā. Haumia hui e, tāiki e. A nō reira e te whānau, nei rā te mihi nui ki a koutou katoa. Thank you for uh, listening, for watching, for sharing. I uh, hope these help you with your learning of te reo, te reo Māori, your karakia, and an understanding of te ao Māori. Nō reira, kia kaha, kia maia, kia manawa nui, tihei, mauri ora.